arkadaşlar. Bugün bunu açıyoruz. O ne? Çin mantısı. Çin mantısı yani Evet. süt işi. Arkadaşlar acaba ne geldi çok merak ediyorum. Dur kız. İlk önce size göstereceğim. Bir dakika. Oo. Aa, Çok güzel. çok güzel kokuyor. Koklasana. Bir dakika. Evet. Ağzı yüzü de var. Evet bu böyle var. Bak ağzı yüzü de var. Burada bunun baloncuklusundan alacaktım. Baloncuklusu yoktu, tek o vardı. Bu mu vardı tek? Evet. Ama bu da güzel. Batış yarın bir tane daha alabilir misin? Hayır alamam. Lütfen. Ama çünkü bir tane kalmıştı. O zaman Gelir gelmez kapış kapış kapılmış. Son bir tane vardı, onu da ben aldım. Bakayım bir. çok yumuşak arkadaşlar. Evet. Bir dakika. Arkadaşlar görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Abone olmayı unutmayın. Kalp.